Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, kastauna iti siddaw ni Doña Dolores ang nakakita ka ni Bakit Ansing iti apartment da. Kinasarita na nga ron ni Diana, maipapan iti panangikuyog na iti Bakit. Hinsong batmet ni Diana nga agbakasyon laeng ti ikit na. Iti daytamot lagundaway. Rimuar ni Doña Dolores ket nagsarita da kanilindon iti maysa a restaurant. Iti sabali a bangir, napaay ni Ruben amang sapul no sa dino ti pagpakpak niyan dagiti kabusor. Nakuna nila kay Ignas nga addan tumanen sa bali agundaway a panagtignay ti baro. Kabayatan na agsarsarita da Bakit Ansing ken Doña Dolores. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas! Naturod kay ta na sumungbat kanyak, gaputawan ka ni je pagtangak. Imbag tamom dayta, Manang Ansing. Kunak man no nagsublikan ijay balay mo, akas labalay ti kalapati. Ay, kasladyak kaya tindagawid. Kaya't kumitindag naad dito apartment yu kan ni Diana. Dito yakon ngagnaad. Kaya't ko dito itada ka papak. Anya? Mangas asar ka kadi, Manang Ansing. Sana ka mga sasar, Dolores. Pudno ti ibagbagakan ka. Kaya't kutag na dito apartment yu. Kasanon dagiti tarakan mo amano, kastamatan tinagalas abalay mo. Sana parikot dagiti tarakan ko. Uray busa namin dagiti agtatakaw. Anya? Saan mo da parikot ti balay ko? Gaputadag bambantay. Sino kumati agbantay iti balay mo? Diyaga sawang ansisit. Isuda, ti binilin kong agbantay. Anya? Rabrabakak laang ti inam, Diana. Awam mo ta talaga tagbantay iti balay ko. Kunawan ti mangpakan kadagi ti tarakan ko amano. No kasta, agawid kan, Ante Ansing? Wen, Diana. Itulod nakbiti iti balay ko. Ta mapangkupakanan dagiti tarakan ko amanok. Kaasidaman. Sige, Auntie. Saan kan ngagsubsubli pa'y ditoy, Manang Ansing? Ay, sino kay tayon? Kasla di ka mamu. Anya? Di na kon mailasin, Manang Ansing. Anyad nagan mo. Siyak ni Dolores nga ina ni Diana. Ne, kano pa yung anak mo ni Diana, Dolores? Nabayagan. Di ka man agin lilipat. Saan mo abagay? Pasensya amon ni Mama, Ante Ansing. Kanayon a bad mood. Awan ti rumba nga pagdalagam, Diana. Kaya't kula dadaulan ti aldaw ni Mamam. Sa bagay, marayray awak iti aramidam, Ante Ansing. Narabak ka talaga. Diana, adda panawon ti panagrabak. Adamot panawon ti panagseryoso. Sa bagay. Dua lang aldaw ti panagnaad ko di apartment yu. Adadagos ti nadlaw ko akarkar na itinam. Karkar na? Anya ti kayat mo asawan, Auntie? Kanayo na rumwar. Kayat mo tasawon day ta. Adamot kwarta na. Ha? Kaslasan nga grig-grigat ita ni Mamam. Saan ka dyan na po kawan ti kinabaknang na, Diana? Auntie? O sige, ibagatan nga dapat na bata kwarta na. Ngam ti pagsidawak. Pagtataudan ti kwarta gasgastusan na. Wan ngagpaiso. Kasla nagado ti kwarta ni Mama. Madlaw asaan nga agparparikot iti kwarta. Paliiwa man ay magtinam, Diana. Ang mga nuad na milagrungar aramiden na. Ape anak sardeng ta iti batog tinagdakkel abalay, Auntie. Anya ti aramiden ta dito ay? Urayan na kung dito'y kutsi, Diana. At dalabit kasarita kiti day tabalay. O sige, Auntie. Di kagdanag, saan ak ngagbayag. Mapanakon.
Nagpintas ken nagdakkal a balay. Sigurado abak nang ti akin kukwa iti dayta. Asino nga tatitnao o akasaritan ni Ante Ansing? Aduyan ti kapem, Doña Dolores. Idi sumlatan iti abay ko, Celia. Wen, Doña Dolores. Ada ka di pa'y pangibaunam kanya? Imbag man, tagtrab-trabaho kalata, nga oray sanda ka natangdanan, Celia. Okay laang kanyak, Doña Dolores. Tinapatag, kadwaklat ta ni Senyorita Diana. Agsarita taman itinalapat, Celia. Ha? Sana kon ngagpalpalikaw pa'y. Namnamaam ka di nga damat maalam a kinabak nang nga aggapo kada kami kin ni Diana. Ha? Awanan ti kinabak nang mikin ni Diana. Iso ang mabalin mo matan ti pumanaw. Doña Dolores. Kaya rigam ti may sang aso asumorsorot iti amo na. Ngam saan anormal nga aso ti panagkitakan ka, no di kat agtiwol nga aso. Auntie, akin kukwa iti nagdakkal a balay ana panam itay? Balay tinasingit agayem ko, Diana. Uray no marigriga taklaeng. Adumot adagiti gagayem ko anabaknang. Kasta ka di, auntie? Wen, Diana. Adalay bagakun kwa na. Iso pa na kiji balay na. Sa bali matan ti sandal ni Auntie Ansing. Sana day ta ti suot na itay. Oo, Diana. Day ta kalsada ti kitaem. Sana ti sakak. Ang mga numadisgrasya ta. Pasensya kan, Auntie Ansing. Nadlaw ko nga nakasla sa bali ti sandal mo. Ha? Nadlaw mo gayam dayta nga urag man maneho ka. Di mo latan ni kaskaso. No apaya sa bali ti sandal ko, Diana. Talaga nga awan tinagbaliwan ti ugali ni Doña Dolores. Kaya't nakapapanawan. Ngam jak agtungpal. Jak mabalin apanawan ni Senyorita Diana. Dayjayan. Nagtakder iti abay ti tawa. Akasla daur urayan na nga umawag kan kwa na iti cellphone. Talaga asabali ita titig-tignay na. Kakadwa, awagan tayo atagos ni Brando. Maururam ti may sa bodega ni Boss Lindon. Sigurado anay kagara ti pan nakauram ti bodega. Agsipot tayo anay mbaga kakadwa. Amangan no atalang iti aglawlaw ti kabusor. Boss, ato parikot. Anya di parikot, Brando. Inawagan nak ni Jumboy at tao tayo. Maururam ka no ti may sa bodega tayo. Anya? Kasano na pasamak dayta? Diyak mo, boss. Nakita latan ka no dagiti tao tayo ang maururam ti may sa bodega. Kasanun dagiti kargamento iti bodega. Boss, awan ti na iduli na kargamento iti dayjay a bodega. Dagiti lang awan serbina banag ta dayjay. Sigurado ka? Uwan, boss. Sige. Ibagam kadagiti kakadwa tayo apumanaw da iti dayjay lugar. Amangan no addala ijay ti kabusor ngagpalpaliiw. Nauram ti may sa bodega ni Lindon. Talaga na may sanak ni Brando. Talo dagiti imbagan a bodega. Ngam awan mo't pulos kargana nga uray anya a kargamento. Awan pa'y nakitak abuyot ni Lindon. Sa dinungatan ti ayan dayta. Masapul as sa pulak dagiti awanan bain. Narigat as sa pulon ti safe house ni Lindon, Tata Ignas. Nagmalmal man nagdalya sa tak. Hanggang inuram ko ti may sa bodega na. Kasta ka di, Ruben. Sa anak nga agsardang, Tata Ignas. Aging gadyak masarakan ti lugar nga ayan da ita. Ruben. Nagapuak mo tin iti sigod a mansyon da Diana. Hanggang awan tawi jay. Nalabit nga iti aday o lugar ti nagpak niyan da Lindon. Nalabit a kasta. Baknang ni Lindon.
kan adu dagiti mabalin na apaglamangan. Tinasayaat, aginanakan. Adu pa iti panawon mo amang sapol kadakwada. Boss, nilaki di Ruben tinanguram iti may sa bodega tayo. Ti awanan bain a Ruben. Talaga apagpungpungtutan nak. Anya ti aramiden mi ita, boss. Urayan yu laang ti baga kada kayo. Nga magsaga na kayo. Tamangan no isaruno namanen dagiti dadumapay a bodega tayo. Wan, boss. Tilang pagsiddaawak. Kasano nga amo ni Ruben dagiti bodegak? Ha? At dalakit din ang ibagakan kwa na. No sa dino ti ayan dagiti bodegak. At dalakit di traidor iti grupo. Diana, apa yan nagsublimat la dito'y ni Manang Ansing? Mama, napanmila pinakandagiti tarakan na amanok. Agbakasyon pa ila dito'y ni Auntie Ansing. Saan ang mabalin ngagbayag dito'y ni Manang Ansing? Papakpakan laday tabakat. Ay, nanggag ko na itangay bagam, Dolores. Diyak ka sa pulan ti ipakan mo kanyak. Uray sana kamangmangan katagbiagak latta. Oh, makitam ti panagsungsungbat day tanga ikit mo. Mama, husto daytan. Aglablabos ka matan, Dolores. Ang mga nudyakon makapagtapal kat ibitin kay ti sanga ti salamagi. Anya? Seryoso ak, Dolores. Saan ak nga gangangaw? Amom ka diyan alaing ak nga kungfu. Amom ti agkungfo, Manang Ansing. Amo ka, Dolores. Ni Jackie Chan, tinangisuro kanya kiti kungfu. Iso tanangam ti panagsasaum. Tapnusan ka kugtara ni ti left and right. Manang Ansing, pudno ka din nga amom ti agkungfu? Tagtagari Silya. Kun naklaang dayjay. Pangbutbutang ko laang ka ni Dolores. Sika talaga, Manang Ansing. No di mo ngamin kontraan ni Dolores. Ad-addaan na timang tagibasit kan ka. Sana nasaya at ugali na. Bastos day diya bakit? Naku namon, Manang Ansing. Awan umasping iti kinadakis na. Agasam tatagibasitan nak. Pulo sa sana ka makastraki di ija mansyon na. Amom day ta, sana ya. Amok, Manang Ansing. Kunamla na sino abak nang, ngamnay kamkamang mitla kada kami a pamilya. Awan ti maikarit na, gaputa nagtao di ti day di Roberto akasinsin ko ti kinabak nang na. Manang. Anya kumating kamang day ja Dolores. Jay mitla kinapintas na ting kamang na. Awan mitlat serbi day ta kinapintas. Numauram tu mitla ang ti kararwanay ja impyerno. Iso nga rod apimanaw tayon ijay balay na. Tapno makaliklikak kan kuan. Nga mapay nga damanen dito'y dayjay abakat ansing, Diana. Mama, apay ka di ang napudot ti daram kan ni Auntie Ansing. Awan mo ti madingar aramidan na kan ka. Kabusor ko dayjay abakat. Kasla armalay tingiwat na. Marangrang akan kuan na. Yak amo na anya ti mapaspasamak kan ka, Diana. Nalagip mo pa ilang nga ikuyog dito'y apartment? Huston, Mama. Pagkalmaan ti Riknam. Diana! Dolores! Celia! Umay kayon! Nakaluto ako ni ti pangaldawan tayo. Yak kayat ti mangan. Sigurado adinengdeng manan ti linuto na si daan. Nangag ko ti imbagam, Dolores. Sana dinangdang ti linutok. Anya nga rod kat day tamat lati amom alutuan. Nagadubo ak iti si daan tayo. Anya klase nga dubo, Manang Ansing. Adubo akangkong. Anya? No adda traidor iti grupo tayo. Dakas ti aramida ken kuana. Boss. Talaga mas daawag. No apay nga ammo jay kabusor tayo no sadino ti ayan ti bodegak. Boss, saan tayo pa nga mo? No asino talaga tinanguram iti bodega? Buisit. Amangan no kunak no ni Ruben ti makagapo. Manon a bodega ti nadadael. Gapu iti dayjay a kabusor tayo.
Sana bale, boss. Naka-alerto dagiti tao tayo, kadagiti bodega nga yan dagiti kontrabando. Rumbang laeng ang naka-alerto da. Tanusan, nawaya ang makastrek ti kabusor. Aging ga ita. Diyak pa'y lang malipatan tinapasamak iti day di alaw na. Maikawak at talaga iti kaawanan ti anak ko. Tata Ignas. Sa diwa pa'y la iti isip ko dagiti pasamak. Kasla madadaal ti limbong ti panunot ko no malaglagip ko. Agpada tayo ti marikrig na, Tata Ignas. Sakit tinakam ti adda arumrum kwas iti kaunggak. Diyak maipapas ti gagam kong agibalas iti grupo ni Lingdon. Ruben. Nagkariyak iti bangkay ni Alona. Amay kan iti ustisya ti panakatay na. Aging gayt na. Awan pa'y lati nagbanagan ti investigasyon dagiti panakabag iti linteg. No asino dagiti kriminal. Asino langan ti kayat mo akadwata, mama? Kayat mo apapanawon ni Manang Celia. Ita, nimot anti ansing? Papanawam amin ida, Diana. Kayat ko adwata laeng ngagnad dito'y apartment. Anya? Diyak kayat ngagnanayon akakuyog dagita at tao. Awan serbita kanyak. Mama? Aging gasan apumanaw dagita at tao. Diyak mat agsardeng amang riribok kadakwada. Tungpalan nga ta ni Diana, ti imbaga ti inana. Kagayem, di uliwayan na denggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.